Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semuanya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pagi, Bu. Bagaimana kabarnya hari ini? Baik, Bu. Apakah ada yang tidak masuk? Nihil. Alhamdulillah semuanya masuk dan sehat walafiat ya. Oke, sebelum kita masuk ke pembelajaran, alangkah lebih baik kita mulai dengan berdoa terlebih dahulu ya. Silahkan ketua kelas untuk memimpin doa. Siap semuanya, berdoa mulai. Berdoa selesai. Amin ya rabbal alamin. Semoga pelajaran kita hari ini dapat menambah rasa syukur dan tingkat ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Oke, sebelumnya kita sudah belajar mengenai kecepatan relatif. Adakah yang dapat menyebutkan apa yang dimaksud dengan kecepatan relatif? Saya, Bu. Silahkan. Kecepatan bersifat relatif karena besar dari kecepatan dan arah gerak benda sangat bergantung pada titik acuan di mana gerakan suatu benda tersebut dilihat. Ya, benar sekali Mbak Adisah ya. Kecepatan bersifat relatif karena besar dari kecepatan dan arah gerak benda sangat bergantung pada titik acuan di mana gerakan suatu benda tersebut dilihat. Lantas, bagaimana dengan laju cahaya? Apakah laju cahaya ini juga merupakan kecepatan relatif? Tidak, Bu. Kecepatan cahaya besarnya sama untuk ke segala arah, Bu, seperti yang telah dibuktikan dengan percobaan Michelson-Morley. Kecepatan cahaya dianggap memiliki besar sekitar 3 kali 10⁸ meter per second, Bu. Benar sekali Mbak Erlin ya. Untuk kecepatan cahaya itu sama untuk ke segala arah dengan besar sekitar 3 kali 10⁸ meter per second. Oke, Ibu anggap kalian semua sudah memahami ya materi yang telah kita pelajari sebelumnya. Oke, pada pertemuan kali ini kita akan berdiskusi mempelajari materi selanjutnya. Tetapi sebelumnya silahkan kalian menyiapkan buku dan alat tulis yang dibutuhkan untuk belajar ya. Buku-buku pelajaran lain, handphone, dan alat yang tidak berkepentingan silahkan disimpan dulu di tasnya. Oke, siap untuk mengikuti pelajaran kali ini? Siap, Bu. Sebelumnya silahkan kalian amati video berikut ini. On their 20th birthday, identical twin astronauts volunteer for an experiment. Terra will remain on Earth, while Stella will board a spaceship. Stella's ship will travel at 86.6% the speed of light to visit a star that is 10 light years away, then return to Earth at the same speed. As they prepare to part ways, the twins wonder what will happen when they're reunited. Since a light year is exactly the distance light can travel in a year, Stella's journey should take 23 years. But from having studied special relativity, the twins know it's not that simple. First of all, the faster an object moves through space, the slower it moves through time compared to an unmoving observer. This relationship can be quantified with something called the Lorentz factor, which is defined by this equation. And secondly, the length of a moving object as measured by an observer at rest will contract by the same factor. At 86.6% the speed of light, the Lorentz factor is 2. Meaning time will pass twice as slowly aboard the spaceship. Of course, Stella won't notice time slowing down. That's because all time-based processes in the ship will slow down as well. Clocks and electrical devices, Stella's biological activities including her rate of aging and her perception of time itself. The only people who could notice time on the moving spaceship passing slower for Stella would be observers in an inertial or non-accelerating reference frame, like Terra, back on Earth. Thus, Terra concludes that when they meet back on Earth, she'll be older than Stella. But that's just one way of looking at things. Because all movement is relative, Stella argues it would be just as valid to say her spaceship will stand still while the rest of the universe, including Terra, moves around her. And in that case, time will pass twice as slowly for Terra, making Stella the older twin in the end. They can't each be older than the other, so which one of them is right? Sekarang ada yang ingin menceritakan kembali terkait video tersebut? Saya, Bu. Silahkan. Dari video tadi terdapat sepasang kembar, Bu. Anggap saja si A dan si B. Si A kemudian melakukan perjalanan keluar angkasa menggunakan pesawat yang kecepatannya mendekati kecepatan cahaya selama bertahun-tahun, sedangkan kembarannya si B tetap berada di bumi. Kemudian setelah beberapa tahun lamanya si A pulang ke bumi dan bertemu dengan B, tetapi walaupun mereka kembar, si B terlihat lebih tua dari si A. Benar Mbak Novita ya.
Dari video tadi terdapat sepasang kembar. Anggap saja si A dan si B. Nah, kemudian si A ini melakukan perjalanan keluar angkasa dengan menggunakan pesawat yang kecepatannya mendekati dengan kecepatan cahaya selama bertahun-tahun. Sedangkan kembarannya yang si B tetap berada di bumi. Kemudian setelah berapa tahun lamanya, si A pulang ke bumi dan bertemu dengan kembarannya si B. Tetapi si B terlihat lebih tua dari si A. Lantas, di mana masalah dari cerita ini? Ada yang ingin berpendapat? Saya Silakan. ada kejadian janggal di cerita ini, Bu. Bagaimana mungkin orang yang kembar tumbuh dewasa dengan satunya lebih tua dari saudaranya sendiri? Ya, bagus Mbak April. Masalahnya adalah mengapa seorang yang kembar tumbuh dewasa dengan satunya lebih tua dari saudaranya sendiri? Untuk menjawab permasalahan itu, kita akan mempelajari mengenai konsep relativitas waktu. Ibu harap setelah pelajaran kali ini selesai, kalian dapat memahami konsep relativitas waktu dan merumuskan persamaan dari relativitas waktu serta mengaplikasikannya ke dalam permasalahan yang terjadi. Sudah siap untuk belajar semuanya? Siap, Bu. Baik, seperti yang Ibu sampaikan minggu lalu, bahwa kegiatan kita pada hari ini yaitu diskusi dengan teman sekelompok. Apakah untuk anggota kelompoknya sudah dibentuk? Sudah. Baik, silahkan sekarang kalian duduk bersama kelompok masing-masing ya. Iya, Bu. Baik, karena sudah duduk dengan bersama kelompoknya, sekarang Ibu ingin memutarkan sebuah video eksperimen. Silahkan disimak baik-baik. Experiment. This is a light clock, the world's most perfect hypothetical clock. It works by having a beam of light bounce back and forth between two mirrors. Each time the light bounces, the clock ticks. Let us involve you, your friend, and the bus again. Your next experiment is to see how this clock behaves. You place a light clock traveling along with you and the bus. Your friend watches your clock and compares it with his light clock on the ground. Notice that to him, your clock is moving, so the light beam must bounce on a diagonal path. It had to travel a longer distance. Since light must always travel at sea, your friend would see more time between ticks on your clock than on his. The moving clock runs slow. Is the clock broken? Did we just construct a clock that doesn't work when it's in motion? Well, we can check. When you look at your own clock, it works just fine, because you see the light travel directly up and down at C. Everyone measures light to be C, regardless of their state of motion. So, according to you, the light clock works as it should. The fact that your friend sees your clock moving slow, and you see it running fine, must mean that your perception of time has slowed down, just as your clock has. Not only that, even your actions, your heartbeat, your thoughts, everything appears slowed down, because you see them behaving normally, and your friend sees them moving at the same rate as your clock. Your friend concludes that your time is moving slow. But how slow? Eksperimen apa yang dapat kita amati dari video tadi? Siapa yang ingin mengemukakan pendapatnya? Saya, Bu. Silakan Mbak Vita. Dari video tersebut merupakan eksperimen relativitas waktu menggunakan 2 jam cahaya, Bu. Jam cahaya satu dibawa oleh si A yang berada pada kereta yang kecepatannya mendekati kecepatan cahaya, kemudian jam cahaya kedua dibawa si B yang diam dan mengamati dari luar kereta, Bu. Ya, benar Mbak Vita. Apakah ada yang tahu bagaimana prinsip kerja dari jam cahaya? Saya. Silahkan. Jam dirancang untuk bekerja dengan memantulkan blitz cahaya dari cermin yang jatuh dan menggunakan kembalinya untuk memicu blitz cahaya lainnya. Sementara itu, menghitung beberapa banyak blitz yang terjadi di sepanjang jalan. Benar sekali Mbak Erlina ya. Seperti yang divisualisasikan di video tadi, bahwa prinsip kerja dari jam cahaya yaitu terdapat 2 cermin yang berhadapan. Dan ketika cahaya mengenai salah satu cermin, maka jam tersebut akan berdetak. Kemudian cahaya tersebut memantul lagi ke cermin kedua dan jam berdetak lagi. Begitu seterusnya. Lantas, bagaimana hasil dari eksperimen yang ada di video? Siapa yang ponselnya berbunyi tadi? Saya, Bu. Ayo sini kembalikan ponselnya ya. Mbak Erlin, ponselnya Ibu simpan dulu ya. Lain kali jangan dimainkan ketika jam pelajaran, kecuali jika Ibu memperbolehkan kalian untuk menggunakan HP. Ini silakan diambil ketika selesai pelajaran nanti ya. Iya, Bu. Oke, sekarang tolong Mbak Erlin, sebutkan apa hasil dari eksperimen di video tadi. Hasilnya yaitu kedua jam menunjukkan waktu yang berbeda, dengan jam si A menunjukkan waktu lebih lambat dari jam si B.
Ya, benar Mbak Erlin ya. Waktu akan terasa lebih lambat jika suatu benda bergerak dengan kecepatan mendekati kecepatan cahaya. Untuk membuktikannya, maka kita dapat tinjau dari dua sudut pandang. Sudut pandang yang pertama yaitu pengamat yang berada di dalam kendaraan. Untuk pengamat yang di dalam kendaraan, dapat kita misalkan seperti ini. Ketika ditembakkan pulsa cahaya lurus seperti ini, maka pulsa cahaya tersebut akan terpantul-pantul lurus ke atas dan ke bawah. Setelah itu, jika kita menganggap panjang dari sini ke sini sebesar D, maka kita dapatkan persamaan dari kecepatan cahaya tersebut, yaitu sama dengan C sama dengan 2D per delta T. Nah, ada yang tahu kenapa di sini 2D? Saya, Bu. Silahkan. Karena cahaya tersebut pertama naik kemudian turun lagi sehingga jaraknya kita anggap 2 kali. Ya, benar Mbak Novita ya. Jadi karena pertama dia naik, kemudian dia memantul turun, maka jaraknya kita anggap 2 kali sehingga didapatlah 2D. Nah, dari persamaan ini kita dapat merumuskan untuk delta T sendiri sama dengan 2D per C. Nah, sampai ini adalah selang waktu yang diukur dari pengamat yang berada di dalam kendaraan atau pengamat yang bergerak bersama dengan kendaraan yang memiliki kecepatan mendekati kecepatan cahaya. Sampai di sini, apakah sudah paham untuk mencari selang waktu yang diukur dari pengamat yang berada di dalam kendaraan? Paham, Bu. Baik, sekarang Ibu ingin kalian berdiskusi dengan masing-masing teman sekelompoknya untuk merumuskan persamaan selang waktu jika ditinjau dari pengamat yang kedua, yaitu pengamat yang berada di luar kendaraan. Sebagai pedoman kalian dalam berdiskusi, silahkan kalian mengikuti langkah-langkah dalam LKPD yang Ibu berikan ini. Tolong dibagikan agar satu kelompok mendapatkan satu LKPD ya. Untuk perumusan selang waktu yang ditinjau dari pengamat yang berada di dalam kereta, silahkan kalian tulis hasil diskusi ini ke LKPD yang Ibu berikan. Jika kalian lihat, di bagian belakang LKPD terdapat lembar penilaian antar teman. Silahkan kalian isi secara objektif ya. Ya, Bu. Apakah waktu 15 menit cukup untuk kalian berdiskusi? Cukup. Baik, silahkan mulai untuk berdiskusi. Sudah sampai mana untuk progres kelompok 1? Sekarang sudah sampai menentukan persamaan dari X-aksen dan S, Bu. Bagus, apakah ada kendala? Ini, Bu. Bagaimana Mbak Pipit? Setelah merumuskan persamaan X-aksen dan S, kita terhenti karena masih bingung untuk mencari besar D-nya, Bu. Baik, coba kalian tinjau lintasan yang dilalui oleh cahaya pada pengamat yang bergerak. Bagaimana lintasannya? Diagonal, Bu. Bolak-balik menjadi seperti segitiga. Benar. Sekarang dari segitiga ini, kita tahu X-aksen berada di mana? Untuk S-aksen berada di sini, S di sini, dan D di sini. Nah, selanjutnya dari segitiga tersebut, bagaimana hubungan dari X-aksen, S dan D? Oh, kita bisa menggunakan teorema Pythagoras, Bu. Benar sekali Mbak Pipit ya. Untuk mencari delta T aksen, kita hanya menggunakan teorema Pythagoras. Sampai di sini paham? Paham. Coba silakan ditulis teorema Pythagorasnya. Baik, ada yang ingin ditanyakan lagi? Tidak, Bu. Baik, silakan dilanjutkan pekerjaannya ya. Ibu tinggal dulu. Sudah sampai di mana untuk progres kelompok 4? Sudah sampai persamaan delta T aksen yang ini, Bu. Bagus, apakah ada kendala? Masih bingung, Bu, melanjutkannya seperti apa? Oke, silahkan C kuadratnya dikeluarkan dari akar.
Ya, benar sekali Mbak Janis ya. Selanjutnya apa yang harus kita lakukan? 2D per C merupakan delta T, Bu. Berdasarkan persamaan yang kita dapat sebelumnya saat meninjau dari sudut pandang pengamat di dalam kendaraan, Bu. Benar sekali Mbak Zaza ya. Jika kita tinjau dari sudut pandang pengamat di dalam kendaraan, maka delta T sama dengan 2D per C. Sekarang silakan kalian tulis persamaan selang waktu yang ditinjau dari sudut pandang pengamat di luar kendaraan. Ya, tepat sekali. Sekarang Ibu ingin kalian membandingkan di antara dua persamaan selang waktu yang ditinjau dari pengamat di dalam dan di luar kendaraan, manakah yang memiliki selang waktu lebih besar? Yang berada di dalam kendaraan, Bu. Oke, Mbak Erlin berpendapat bahwa pengamat yang berada di luar kendaraan memiliki selang waktu yang lebih besar dari pengamat yang berada di dalam kendaraan. Apakah ada pendapat lain? Menurut saya, pengamat yang berada di luar kendaraan memiliki selang waktu yang lebih besar dari pengamat yang berada di dalam kendaraan, Bu. Oke, Mbak Zaza memiliki pendapat yang berbeda dari Mbak Erlin. Silahkan, Ibu ingin mendengarkan alasannya masing-masing. Dimulai dari Mbak Zaza terlebih dahulu. Dapat dilihat dari kedua persamaan bahwa persamaan kedua lebih memungkinkan untuk mendapatkan nilai yang lebih besar dari persamaan yang pertama, sehingga pengamat yang berada di luar kendaraan memiliki selang waktu yang lebih besar dari pengamat yang berada di dalam kendaraan. Hal ini juga dikolerasi dengan masalah paradoks kembar yang membuktikan bahwa si kembar yang melakukan perjalanan ke luar angkasa merasakan perputaran waktu yang lebih lambat dibandingkan dengan kembarannya yang berada di bumi. Baik sekali Mbak Zaza, penjelasan yang bagus. Sekarang silakan Mbak Erlin menjelaskan alasannya. Maaf Bu, saya keliru. Saya kira dengan waktu berjalan lebih lama maka selang waktu yang besar, ternyata sebaliknya. Saya baru paham setelah Mbak Zaza menjelaskan barusan. Baik, terima kasih Mbak Erlin dan Mbak Zaza. Jadi dapat dibandingkan dari kedua persamaan tersebut, maka pengamat yang berada di luar kendaraan memiliki selang waktu yang lebih besar dari pengamat yang berada di dalam kendaraan. Sekarang ada yang ingin ditanyakan lagi? Tidak, Bu. Baik, silahkan dilengkapi kesimpulan di LKPD-nya ya. Ibu tinggal terlebih dahulu. Baik semuanya, waktu diskusi kalian sudah habis. Silahkan semuanya menghadap ke depan kelas ya. Silahkan, kelompok mana yang ingin mempresentasikan hasil diskusinya terlebih dahulu? Kelompok 2, Bu. Ya baik, kelompok 2 silahkan maju. Nah, karena semua kelompok sudah mempresentasikan hasil diskusinya, sekarang siapa yang dapat menyimpulkan hasil diskusi pada hari ini? Saya, Bu. Ya, silakan Mbak Janis. Dari diskusi kita hari ini tentang relativitas waktu didapatkan dua persamaan dalam menentukan selang waktu dari dua sudut pandang yaitu yang pertama pengamat di dalam kendaraan dan yang kedua pengamat di dalam kendaraan. Jika dibandingkan dari kedua persamaan tersebut, maka pengamat yang berada di luar kendaraan memiliki selang waktu yang lebih besar dan pengamat yang berada di dalam kendaraan, sehingga dapat disimpulkan waktu yang dialami oleh pengamat yang bergerak relatif dengan laju cahaya dirasakan lebih lama dibanding dengan waktu yang dialami pengamat yang diam. Benar sekali Mbak Janis ya. Tepuk tangan dulu untuk Mbak Janis. Jadi kesimpulan kita pada diskusi hari ini adalah waktu yang dialami oleh pengamat yang bergerak relatif dengan laju cahaya dirasakan lebih lama dibandingkan dengan waktu yang dialami oleh pengamat yang diam. Sehingga terbukti ya mengapa paradoks kembar pada permasalahan di awal dapat terjadi karena salah satu dari mereka bergerak mendekati laju cahaya, sehingga waktu yang dirasakan pun relatif lama. Sekarang, ada yang ingin ditanyakan? Tidak ada, Bu. Oke, untuk mengevaluasi pemahaman kalian tentang relativitas waktu, silakan kerjakan soal yang Ibu berikan ini dan dikumpulkan pada pertemuan selanjutnya ya. Oke, sampai sini dulu pembelajaran kita pada hari ini. Terima kasih sudah mengikuti diskusi dengan baik dan jangan lupa belajar tentang relativitas panjang untuk pertemuan selanjutnya. Ibu tutup dengan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.